Toupa mi siangthou, tun taka a thutak ngaikhete tengteng i Hondampa Jesu Khrist minin chibai ka hon buk ahi. Paul in Timothy kianga a laikhak akipanin a, Pathian thutak gingtuten i niteng hinkhua a i na zuih ding leh i na et ding, i hinpih ding thute tuzan in a kisut khawmin kikum khawm le i chi a. Timothy laikhak khatna bung 6, tang 1 akipanin tang 11 sungah i gingtu hinkhua leh i lungput a dik theihna dinga taisan ding poimoh khenkhatte leh delh ding poimoh khenkhat omte kikum khawmin a Pathian thutak tuzanin ngaikhe khawm le chi'n a i kisai hi. Laisiangthou tangtel ka hon sim ding. Timothy laikhak khatna ka hon sim di. Gingtu hinkhua leh lungput dik i neih theihna dinga Toupa'n a thu siangthou hon piak Pathian aw i ngai ding. Nek ding leh silh ding i neih leh tua ah lungkim ding ahi. Toupa'n a thu siangthou i sim leh i ngaihkhiakte tan vualzawlsak hen. Thumna nei ni. Toupa, na saptuamte na hon ompih a, na hon taisan kei a. Pia na hon pi zel. Tuzan in leng Toupa, na saptuamte na hon veh nuam a, na thutak siangthou a kikup theihna ding hun thoveng non bawlsak manin ka kipak ua, na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Toupa, na sikha theihna buching lou hi. Na Laisiangthou den chiangin a gen khial kha dia. Duham luat ziak bangin leng Toupa a valin gen kha ding chih lauhuai hi. Huaiziakin na Kha Siangthou in ompih inla, gen ding na chihte, Toupa puankhiak dinga na deih a thu na piakte, nangmah mah in Toupa mah zangin na mite laka tuzan hong puangkhia in chi'n, na vanzat ding hong kilanin, ngaikhe mite leng na khut a hon kemsakin, na vualzawlna hon ngenin, Hondampa Jesu Khrist min na kiang ka hong thum ahi. Amen. Tuzan in a thupi i tel tak bangin, gingtu hinkhua leh lungput a i dik theihna dinga Toupa'n Paul zanga Laisiangthou hon na piak Timothy tungtawna ana gelh huai thu kikum khawm le chi a. Timothy khatna bung 6 tang 1 apan tang 2 i sim masa ding. Pathian min leh a thuhilhna thu gensiat a omlouhna dingin, sikha hakkol bat peuhmahte'n amau pute bangkim ah zahtak thamin sim uhen. Huan, gingta mi pu a neite'n unau ahih ziak un ngaineu kei uhen. Himahleh phattuamna mute leh deihtakte ahih ziak un a na uh sepsak semsem uhen. Hiai thute hilh inla hanthawn in. Hiai Laisiangthou ka sim a kipan a ka lungsim a hong omdan hichi'n hon kum leng uthuai sa ka hi a. Paul in a Timothy kiang a ana gen a, i chiamteh di deuh a ka sak chu, Pathian min leh a sinsakna pen gensiat a omlou a, ahihkeileh Pathian min pen, ahihkeileh Pathian sinsakna pen, a thu siangthou pen sukhem a omlouhna dingin sikhate kiang a gen in, a pute uh zahtak uhen, a chih i ngaihtuahna hichi'n a omsak leh uthuai ka sak om a. Ei i hinkhua akipanin hi Pathian hi pahtawi theih. A min leng ei ziak a gensiat a om thei. A sinsakna leng ei ziak a sukkawi a om thei ahihleh chu, gingtute'n i hihna chiangchiang ah, ei level ah, i hihna chiangchiang ah hi ginom leh muanhuai taka i mohpuakna i sep in hi Pathian pahtawi kha a, Pathian phat kha a, Pathian min hi suhoih kha ahihleh gingtute'n hi i hihna na, i dinmun ah, ei level ah i hih theihna chiang ah, i hih theihlouhna ban i chi zenzen kei a, i hih theihna chiang Toupa'n hih theihna hon piak pen ah ginom takin, muanhuai takin, a hoih thei pen in hih leh, Ei tungtawn a hi mite'n Pathian ana mu ua, amah min ana thuk thupi ding uh chih hi Paul in ana deih a, Timothy kiang a, Ephesa saptuamte kiang a ding a ana laikhakna ana gen tuzan in leh huai i ngaihtuahna omsak leh uthuai ka sa hi. Nang leh kei tungtawn a Pathian min pahtawi a om ding Toupa'n a deih ahi a. Ei gingtute'n i putlak kua i chih leh Pathian ahi a. Min i gamtat, i omdan, i khohei, i thilhih akipanin, hiai chu gingtu ahi. Hiai chu a gamtat akipanin hihna khat nei ahi chih hon na muh ding uh deih hi ziakin, huaiziakin a khatna i chiamteh dia ka deih hiai hi. Na hihna na, nang hihtheihna chiang a, ginom takin, muanhuai takin. Office a sem na hia ka thei kei. Niteng a nek tom zong na hia ka thei kei. Mi lak a kiloh tawm a kuan na hia ka thei kei a. Sum leh pai sin a na sem na hia ka thei kei a. Bangteng hileh, na hih hih a ginom inla, muanhuai inla, a hoih thei pen in hih in, huai in Toupa min phat a, Toupa min gen hoih ahi chih hi, tang 1 tang 2 ah i mu ahi. Huai ban ah, a nihna ka gen ut hiai hi, gingtute hi, Khrist a ding a, lemna vanzat hih di. Instrument of peace kichi hi ka ngaihtuahna tulai a lian mahmah. Ei gingtute hi i omna munmun ah lemna pala i hih di. Siatna tuntu, ahihkeileh hoihlouhna tuntu hilou a, siatna lak a i om leh leng, ei ziak a lemna, muanna om ding. Pawlpi khat ahi ta ve, saptuam ahi ta ve, innkuan ahi ta ve, lawm leh vual lak ahi ta ve, ei hi a lemna vanzat hi a, a khamuantu, a lemna gentu leh a lemna tuntu muanhuai hih ding hi tuni'n a phawk leh uthuai ka sa huai dingin Toupa min i kingen ahi. Upa i hi hia, pastor ahihkeileh gingtu khat peuhpeuh in i omna mun ah ei ziak a lemna tun di. Huai hi i thupi, i hinkhua, i principle dingin nei leh uthuai ka sa. Huai dingin chu gingtu khat peuh in biblical principle leh standpoint kiptak i neih ngai ding a. Min bangteng gen uh henla, khovel a thil bangteng hong tung leh leng, a in chu Laisiangthou a sinsakna kiptak nei a, huai toh tuate i maituah a, Khrist min a banzak a, Toupa a ding a theihpihtu na sem a, lemna palai i hih ding hi tuzan in a poimoh ahi chih, a nihna phawk leh uthuai ka sa hi. Tulaitakin i gam ah, i nam ah, i saptuam leh innsung leh i khotang ah hi lemna i poimoh mahmah hi. Nang ziakin lemna a om thei a. Nang ziakin huai lemna muanna leng se thei ahih ziakin hi nang na om nak leh Toupa vanzat hi dingin kizang thei hi chih tuzan in phawk leh uthuai sa. Toupa lemna vanzat hi dingin chih hi i kipiakna hileh uthuai ka sa hi. A nihna, bang ziak a tulai a gingtute hichi buai? Gingtute lak a buaina hi tulai in a uang a, huai hi bung 6 tang 3 apan tang 5 kikal ah enkhawm leh uthuai ka sa. Bang ziak a gitlouhna uang? Tang 3 ah i chi'n kon sim ding. Kuapeuh in thuhilhna dang a hilh a, thutak i Toupa Jesu Khrist thu leh Pathian limsak lou lam thuhilhna hoih a sak kei a leh, a chi a. A bante awl in i gen suk dia. Bang ziak a tulai khangthakte lak a gitlouhna hichi tal a uang a i chih leh, hichi'n ka ngaihtuahna om ahi. Pathian thu sangin ei own philosophy khawng, ahihkeileh ei pawlpi khenkhat bangin Laisiangthou in bang gen ahia chia Laisiangthou et sangin a, ei dan bute khawng leh ei constitution khawng leh ei vanzat ding poimoh ahihkeileh i dante khawng hi Laisiangthou thu sinsakna khawng sangin i ngaihkhawk pen in hon lam pialsak ahi diam chih khawng ka ngaihtuahna om ahi. Hiai ah Paul in a Laisiangthou a a hon genna chu a gen hiai ahi a. Min Jesu Khrist thu sinsak huai thutak leh Pathian mitna leh Pathian limsakna pen sang a, sinsakna dang, huai sinsakna diklou lam ah a awn ngeingei a leh lampial ahi, i Laisiangthou in a chi. Tulai gingtute, tulai khovel ah saptuamte lak leh gingtute lak ah hiai ahi diam chih ka ngaihtuahna om tinten ahi a. Pathian thu in bang gen a chih sangin, Pathian in Laisiangthou thung a, a sia Laisiangthou bu sung a hi i zuih ding leh i hih ding bang hon pia hia chi a hiai vel sangin, ei theihna, ei hoihsak dan, hiai pel a gamtatna hi hong uang mahmah hi diam chih hi ngaihtuahna hong om a, huai in hon lamhaihsak ahi diam chih hi ka ngaihtuahna om ahi. Tanchin Hoih Matthai bung 7 tang 17na hichi'n a kigelh a, sing a hoih in gah hoih a suang a, sing hoihlou in gah hoihlou a suan bangin, mi'n Jesu Khrist thutak sinsakna pen a nawlkhin a, ahihkeileh Pathian limsakna pen a koihkhiak a, amah hoihsak dan a a pai a, Pathian thu pen poimoh ngaihna pen a hong niam a, ama deihdan leh ama chihdan pen a hong san zawk ngei lamhaih ahi chih hi Laisiangthou in a hon sinsak ahi a. I lamhaih theihnate, tang 4na, bung 6 tang 4na a gen khat om a, huai chu bang ahia chih leh, mi'n Khrist sinsakna akipan a pial a, Laisiangthou in bang gen ahia chih ngaihtuah nawnlou a, ama own philosophy hiam, ahihkeileh a bylaw hiam, a constitution hiam pen a hon letsak zawk a, huai pen a hon pam a leh, amau lak ah hi lamhaihna, pumpelh theihna, gilou hong lut om a, huai chu tang 4na, kisaktheihna, ahihkeileh kipilsakna om ahi. Kisaktheihna, pil kisakna, thei kisakna in gingtute lak ah na sem a, midang bangmah ngaihlouhna. Absalom kisaktheihna in ana puk a, a pa bangmah in a ngai kei a, a tawp chu zahlakna hi. Huai bangin Rehoboam upate sinsakna za a, hilhleng thei kisakna, pil kisakna, hoih kisakna, midang teng sanga tungnung zaw kisakna leh, huai sinsaktute leh thuhilhtute thuhilh pen bangmah ngaihlouhna, ama own ama hoihsak dan a paina in hi, ama hi a lalgam sehkhen in a, a dinmun a niamsak. Huai bangin kumpipa Saul bang leh sinsakna hoihtak a za a, a hih ding hilh in a om a. Hiai teng, hiai teng, hiai teng va hih inla, hichi inla chih a zak nungin, ama chihdan a hong pai in, a kumpi akipan in a paikhia hi. Huaiziakin tulai a saptuamte leh gingtute lak a siatna i chih hi, Jesu Khrist thutak sinsakna pen ngai neu a, ei hoihsak dan a i paina in i hon lampialsak a, kisaktheihna, pil kisakna, hoih kisakna in a i lak a na a sep chiangin hi, Toupa thu a hong lut thei nawn kei a, huai hi i pukna khat ahi a. Huai akipan a hong piang chu bang ahia chih leh tang 4na mah hon gen om a. Hiai in kinakna leh kiselna hon piangsak ahi. Kisaktheihna hong om a, huai akipan a a next a hong pai nawn chu bang ahia chih leh, kinakna leh kiselna hon piangsak hi. Kihoihsakna in kinakna leh kiselna hon piangsak a. Hiai tulai tak a i gam a leng a uang mahmah hi a. Kinakna, kiselna, hoih kisakna, midang bangmah ngaihlouhna, huai hi gingtute lak a tulai in a uang mahmah hi. Huai ban ah a hong tung nawn khat om chu bang ahia chih leh, hazatna. Kisaktheihna, pilna in gingtute lak a na a hon sem a, mun a hon luah a. Huai in khat leh khat kinakna, kiselna a hon piangsak a. Huchiin hazatna, dinmun kituhna, lungkim theihlouhna a hong om ahi. Khat leh khat kihazat tuahna, dinmun kituhna, angmasialna, thupih utna, hiaite i lak ah hi tulai tak a hong tung thilte ahi. Unaute, hichiin gen leh uthuai ka sak om a. Jesu nungzuite hi Khrist adinga sisan a leite ziakin, i etton hi Khrist ahi a, chikin Jesu'n a dikna gen ngei a. Chikin Jesu Khrist in a dinmun a claim ngei a. Jesu Khrist sinsakte hi tulai a i dinmun leh i delh toh a kibang het kei a. Jesu'n chu hiai gen a, mi'n na ngei hon belh leh a langkhat leh doh inla, mi'n na van hon suhsak leh, ngen kik ken lan, a dang leh piak beh in. Mi'n mel 1 pai ding a chih leh, mel 2 paisak inlan, na melma it inlan, vualzawl inlan, thumsak in. Jesu Khrist sinsakna hi lai in, tulai gingtute lak a a uang mahmah chu dinmun kituhna, Thupina, dik kisakna, hoih kisakna, midangte bangmah ngaihlouhna, midangte thugen himhim lak theihlouhna leh midangte thugen himhim koihkhiakna, midangte'n thuhilh theih ding leh midangte akipan a sinsakna ahihkeileh tahilhna himhim za theilou ding a dim phitphetna, huai hi kipilsakna ahihkeileh kisaktheihna, huai hi tulai a i lak a uang mahmahte hi. Hiaite akipan a i kik a, Jesu Khrist khebul i tun kei leh, a khawk mahmah i muh ding, i at ding, a tang ngana a gen om a, huai chu bang ahia chih leh, lungsim kisia neite kal ah kikeihtuahna a om ding hi chi. Min Jesu Khrist thutak sinsakna pen a nawlkhina, Pathian thu pen a hon ngaihdou a, huai mun ah amah deihdan leh amah chihdan, amah hoihsak dan pen a hon koihkhiak a, pawlpi khat peuhpeuh leng hiai Laisiangthou in bang gen a, bangchi ding ahia chih Laisiangthou vel nawnlou a, i pawlpi hiam bang hiam khat pen i hon tawisan chiangin, huai mun ah hi samitna a hong lut a, pil kisakna bang, ahihkeileh kideihkhopnate, hoih kisaknate, hazatnate a hong lut a, huai in i dinmun hon susia. Hiai chiang a i kik kei leh, tang ngana in a gen chu kikeihtuahna. Mi a kikeihtuah, ahihkeileh ganhing khawng a kikeihtuah chiang a, a hong pawt zel chu bang ahia chih leh, TV khawng lei mu a, tuisai, chi mai ni, i theihsiamna dingin tuisai lianpipite, a kam uh lianpipi in a kau a, a hong kikeihtuah chiang ua, a hong pawt chu bang ahia chih leh, sisan, khitui, siatna. Tuzan in ngaikhetute lak ah Toupa min in ka hon ngen ahi. I lampi toh i khek kei a, Khrist sinsakna pen i laihlut thak kei a, i nam ah hita ve, i saptuam ah hita ve, i gotang ah hita ve, i gam ah hita ve, innkuan sung ah leng hita ve, huai Khrist pen a lai ah i tut a, i tutsak a, a vaihawmna pen i tun dik thak nawn kei a, ei chihdan a, ei own philosophy hiam ahihkeileh ei sinsakna, ei hoihsak dan pen i pai leh chu, Laisiangthou in chiang a chiang a gen khat om a, na at ding uh chu kikeihtuahna hi na at ding uh chi. Huaiziakin i maban ah sisan, khitui, siatna in hon ngak ahi chih tuzan in ngaikhetute'n phawk leng uthuai sa ka hi. Tang ngana a gen khat om lai a, huai chu bang ahia chih leh, hiai bang mite'n Pathian limsakna pen sum leh pai muhna ding a sa ua, Pathian limsakna pen sum leh pai muhna ding in a ngai ua, tang ngana a chi ahi. Pathian mitna, limsakna zong sum leh pai, lametna, metna, ngah theihna a sa uhi. Tua bang a min Khrist thutak sinsakna pen hon taisan a, sinsakna dang a hon laklut a, amau theihdan leh amau hoihsak dan a, pawlpi hiam hong pai a, nam hiam hong pai a, ahihkeileh saptuam hiam hong pai chiangin, a at ding chu, den a i gen ahi a, kikeihtuahna hi dia. Huai mite'n samitna khawng, ahihkeileh khamitna, ahihkeileh Pathian limsakna hi, metna sum leh pai muhna in a ngai ding uh ahi, chih Laisiangthou ah a gelh a. Unaute, tuzan in hi ka sa mahmah hi. Khenkhatte'n saptuam khawng lawkna ana ngai pawl, khenkhatte'n vawn muhna di bang, a business a pai hoihna ding khawng a pawl ana om pawl leng om hi. Unaute, huaite sinsakna diklou hi. Laisiangthou in a sinsak chu hiai hi. Khrist thutak len kip inla, biblical principle ahihkeileh biblical Laisiangthou a standpoint kiptak nei inla, nang own, nang level ah, nang hihtheihna chiangchiang a ginom takin na hihtheihna sem inla, peon na hih leng na peon sepna ginom takin sem inla, officer na hih leng na officer hihna ginom takin hi inla, nasem mi na hih leng na sepna mun ah ginom takin sem inla, na hihna na ah ginom in. Huai ah min Toupa hoihna nang tungtawn na mu di ua, Pathian phat a om ding ahi, a chi hi. Tuni'n a unaute, phawk thakin i kikna ngom hi. Nang leh kei tungtawn a Toupa pahtawi a om, Toupa'n a deih leh bang ka hih theih om a? Toupa, na deihdan hih ut ka hi. Na sinsakna, ken leng mi lak ah taklang nuam ka hih ziakin, na vanzat dingin, na hon zat dingin, Toupa, ka hong kipumpiak hi, Chi kipiakna hileh uthuai sa ka hi. Tang 6 apan tang 10 ah, hiai a gen a, tantawk a i lungkim theih kei leh siatgawmna om ahi chi. BI apan kon sim dia, tang 6 apan tang 10 ah. BI apan kon sim di. Ahihhangin, lungkimna toh kithuah Pathian mitna bel, metna thupi tak ahi. Ahang bel, leitung ah bangmah i lutpih kei a, bangmah i paikhiakpih thei sam kei ding, chih i theitel hi. Nek ding leh silh ding i neih leh, tua a lungkim ding ahi. Hauh ut mite zaw, khemna leh thang leh hon hihse thei lunggulhna haihuai tampite sungah a puk uhi. Tuate'n siatna leh manthatna sungah amaute a tumsak hi. Ahang bel, dangka sum deihtak zaw thil hoihlou chiteng zungpi ahi. Mi pawlkhatte amau duhgawlna delh a, thu up apan hihmangin a om uhi. Lungkhamna tampi'n a kisun pailet gawp uhi, a chi. Tuzanin, a thumna ka gen ut hiai hi. Tantawk a lungkim theihlouhna in siatgawmna tun. Hiai a, i Laisiangthou simna ah, lungkimna kichi thumal nih a gen om a. Tang 6na leng lungkimna a gen a. Tang 8na leng lungkimna a gen a. Tang 6na lungkimna gen chu hiai hi. Neih kiningchin ziak a lungkimna. Kuamah panpih ngailou ding a, mahni leh mahni kitoudelh zou a, lunghuai ziak a lungkimna. Ahihkeileh, deih teng kiningchin ziak a lungkimna. Hichi'n gen leh, COVID-19 ziak a lockdown tukum sung om di hileleng, huai sung a nek leh tak di leh poimoh tengteng sutuah kim sipsip a, huai nek leh tak, nek leh tak leh neih leh lam ziak a lungkimna kichi khat om a. Himahleh tang 8na lungkimna kichi khat om a, huai chu bang ahia chih leh, neih leh lamte Pathian akipan a vualzawlna ahi chih phawk a, tua bang a lungkim theihna. Hiaite gei leh lungkimna in a kibang lou ahi. Paul in, lungkimna masa a gen chu, na neih kiningchin ziak a lungkimna leng lungkimna ahi a. Himahleh tang 8na lungkimna hon gen nawn chu, na neih bangbang, na hihna bangbang, na neih bangbang hi, Toupa akipan ahi chih huai phawk a, Toupa tung a lungkim theihna chi. Hiai thumal nihte gel a hoih tuaktuak a. Himahleh, Paul in, tang 6na lungkimna i neih pen, neih kiningchin ziak a lungkimna i neih pen hi, den chiangin hong bei leh buai thei hi. Huaiziakin Paul in hi Timothy kiang a ana gen, ngaihtuah tham mahmah khat om a. I lungkimna uh hi, neih kichin ziak a lungkimna hi kei henla, i neih leh, ahihkeileh i tan bangbang Toupa tung a lungkimna hi hen, a huchi kei a leh, den chiangin, a hoihlou pi hong tung thei om ahi, chih khat a gen om a, huai chu tang 9na. Min a lungkimna pen muh theihte ahi a leh, den chiangin huaite hong mang leh, a hinkhua buai thei ahi, tang 9na, hauh utna hong om ding chi. I lungkimna, i tan bangbang, haksatna i tuah hunin, kipahna i tuah hunin, i neih bangbang ah Toupa akipan a vualzawlna ka mu ahi chia, lungkimna pen Toupa'n a deih, Paul in a deih ahi a. Huai ahih kei ngeingei a, na lungkimna uh leh na kingakna uh hi neih kiningchinna ziak hiam, taksap louh ziak hiam ahihleh den chiangin thil hoihlou hong tung leh hong om ding chu hiai hi. Hauh utna hong om di. Hiai a, hauh utna, utna kichi hi desire. Huai omdan tak chu nang hauh utna pen na thunun thei lai a, a sung ah na koltang nai kei. A gen ut hiai hi. Min hauhsak utna a hon neih chiangin, huai in amah hi khemna, thang, ahihkeileh hihse thei lunggulhna haihuaite ah puksak in, siatna leh manthat theihna sung amaute a tumsak ahi. A gen ut tak chu, min hiai khovel thilte a ginna hon ngak a, Toupa deihdan leh Toupa sinsaknate en nawnlou a, Laisiangthou pen bang ahia chih ngaihsuah nawnlou a hon koihkhia a, amah deihdan leh amah hoihsak dan a hong pai a leh, huaite den chiangin a hong bei dia, a hong mang dia, a hong man hun hun chiangin hiai gingtu chu a hong buai dia, A hong buai chiangin, hauhna a hong piang dia. Hauhna i chih pen a sia hi pah kei a. Mihing a hauhna a hong om chiangin, hauhna in amah pen awl in, siatna khukpi lam ah a pi ding ahi, chih hi tang kuana in a sinsak ahi a. Hiai a tumsuk kichi thumal hi, tuipi tunga long, ahihkeileh long sia tuipi tunga awl a, tuipi kawm a tum giaigiai, tum giaigiai a tawp a tum mang. Titanic hi North Atlantic Ocean a om lai in hi a siat lai in a tum mangna dingin dakkal 2 leh minute 40 lut hi. Khatvei a tum mang pah ahi zenzen kei a. Hiai a hauhna in a gen chu, hauhna in mi awl in siatna pi ding ahi. A tawp in a tum mangpih dia, suakta nawnlou thei ahi. Huaiziakin tuabang nang a hauhna a hong pian a, huai hauhna in nang a hon sukkhak leh kiveng inla, huai akipanin sinsakna, Laisiangthou in bang sinsak ahia, ahihkeileh pastor te'n bang hon sinsak ua, ahihkeileh counselor te lak a bang poimohna sinsak ding ka nei a, thuzak ding bang ka nei a chi inla, huai lam bil dawh in uh chih kei leh, hauhna in den chiangin nang a hon valh dia, hon tum mangpih ding ahi, suakta lou ding na hi, chih hi, hiai a tang kuana in a gen ahi a. Omdan tak chu, hauhna i ven kei leh, siatna lam ah awlawl in, Samson bangin hon tum mangpih ding hi chi. Tulaitakin i society leh huai hi diam chi. A tungin siatna hi pah lou hi. Taksap ziak bangin, sum leh pai deihna, ahihkeileh hauhna ei a hong piang hiai pen awl a i zuih leh siatna hong om. Huai na sukveng kei leh, tang 10na hiai hon gen hi. Huai na sukveng kei leh, dangkasum deihtakna hong om di chi. Dangkasum deihtakna. Hiai a deihtakna kichi hi, deih ngoihngoihna, craving, deih ngoihngoihna, control theih nawnlouh. Huai chu i Laisiangthou in gilou chiteng bul ahi chi. Hauhna nang a hong om pen na sukbei kei a, Khrist thilhihtheihna toh huai pen na thah kei a, huai zolna pen na zuih a leh, dangka deihtakna a hon pi lut dia, huai chu hauhna, sum leh pai deih ngoihngoihna a hon tun dia. Sum hauhna, dangka ka deih chih phet hi nawnlou in, sum leh pai muhna ding, dangka muhna ding, ka deih ngahna ding ahih nak leh, poi nawnlou. Poi lou. Ka deih ka muhna ahih nak leh, poi lou. Khat peuhpeuh hi leng leh poi lou chihna hong om ding chih hi tang 10na in a gen ahi. Huai chu bang, tualthah poi lou. Tang kuana, hauhna, huai pen na control thei lai a, Laisiangthou sinsakna akipanin leng na suakta thei lai hi, chance a om hi. Tuipi sunga long sia pen ngam khat a tum ahi pah kei, awl a tum hi. Nang leng huai a zol a na om lai a na kiksan kei leh, a tawpna hong tung dia, huai chu dangka deihtakna, huai chu deih ngoihngoihna a hong hi dia. Huai pen nang a sunglam a hong om ding a, huai muhna ding ahih nak leh khat peuhpeuh hi leng poi nawn sa nawn kei dia. Tualthah leng poi nawn sa kei dia. Kizuak leng poi nawn sa kei dia. Nekguk leng poi nawn sa kei dia. Semlou a lohlak kichi leng a poina hong om nawn kei dia. Na hih dan peuhpeuh sum leh pai muhna ahih nak leh poi chom kei dia chi'n nong gamtang di. Paul in Timothy kiangah pilvang in, hiai thute sinsak in a chih hiai ahi a. Tuzan in leng unaute, i sin dia deihhuai ka sak hiai hi. Tulaitak a i gam dinmun leh i saptuam dinmun leh gingtute dinmun hiai ahi diam chi ka hi. Deihna. Sum leh pai, dangka deihna, koltang. Huai muhna ahih nak leh khat peuhpeuh sep leng poisa nawnlou. Zu va zuak leh leh, i deih ngaihna ahih nak leh, i muh nak leh a huai pen poisak louhna hong om hi, a chi ahi. Unaute, ngaihtuah mah di. Tualthah leng poisa sam a, sum leh pai muhna ahih nak leh, i taksa tung zuak leng poisa sam a, i deih i muhna ahih nak leh, nekguk leng poisa sam a, i kilamtouhna ahih nak leh, sem khollou in i chi'n, sum leh pai loh khong leh la suk mai leh leh, poisak louh pi ua, i khosak theihna ahih nak leh, huai hi Paul in, hiai hi khelhna, i tummangna hi chi. Paunakte bung 20 tang 17na, hichi khat a gen om hi. Diktatlouhna toh sum leh pai, nek leh tak kaihkhawm a nek hi a khum. Himahleh, min diktatlouhna toh sum leh pai, gou leh gam kaihkhawm a, ante a nek khum mahleh, a hon hai dia, a tawpin suangtang hai kha a bang di chi. Suangtang hai kha a bang di. Unaute, tuzan in ngaihtuahna omsak leh uthuai ka sak om hi. Bang Laisiangthou pansan a en hiaite i hih ahi di. Sem lou a, loh la hang a, kisiamlou tanna leh omlou himhim. Gu hang a, moh kisakna leng om tuanlou. Nek guk kichi la, unaute, ahi dik bang a ngaihna i chih hi gingtute lak ah hi a uang a. Hiai pen bangziak a hong om ai chih leh, dangka deihtakna sung a na lut di ua. Huai in nang a zong thukpi tak a kha dia. Huai deihna in nang pen a hon phut chiangin pang zou nawnlou in, sum leh pai muhna ngaihna leh khat peuhpeuh na hon hih dia. Na hong poi nawn sa nawn kei di, na hon hih suk mai di. A chia awk ei di aw chih ziakin i kikna ding om din Toupa min, tuzan in, Toupa min in i kikna ding om dia hi ka hon ngen ahi. Question hiam khat i zot thak kei leh chu se gawp thei hi. Hichi'n ka hon gen dia, na ngai mah di leh. Poisakna beina society ah i ding lel ua. Huai ah leader na hi a. Huai ah kei leng pastor ka hi a. Hileng tuzan a i kidot dek ka deih chu, ahihleh i role ding bang ahi diam? Pathian thu sinsakna pen leng i nei a, i tawi a, i en sam a. Himahleh hiai a Pathian in Laisiangthou hon piak thu pen siksan ding kip tak sangin hi khovel thil ah hi gingtute hichi'n i bual suk a, huai in ei hi hon nawm valh a bang hi. Huai society a ding tu hun laitak a i saptuam hi bang saptuam hi ni ngaihtuah himhim. Tu laitak i saptuam kha maw, saptuam keu hi. Bangziakin, a tungate ziakin. Nekgukna, tualthahna i chihte, kizuak i chihte, semlou a lohlak i chihte khong i lak a common mahmah hi a. Hiai a teng mah in saptuam kem hi. I saptuam a a lute kha hiaite mah ahi a. Headquarters level a leng, a committee lak a leng hiaite mah ahi a. Division level a leng hiaite mah in na sem ua. Local level a leng hiaite mah in te kha a chairman khong, a secretary khong, a committee a pangte i chihte hi, hiai a kibualte, a poimohna mun a negu suk mai, a poimohna mun a pham suk mai, a poimohna mun a sem sese lou a, huai suk in, huai teng mah in saptuam kem i ziakin, tulai saptuam chu saptuam keu ahi a. Saptuam keu in a hon gahsuah chu bang ahia chih leh, samitna a hon gahkhia a. Huai samitna gahkhia hi tulai tak a i nam in, ahihkeileh tulai tak a i gam in a thuak hi sami Christian, ahihkeileh sami saptuam in a gahkhia, i gam in a thuak, tulai tak a i phut khak ahi. Kon gen thak di. Tulai saptuam hi saptuam keu hi. Bangziakin, a saptuam kemtute leh buah hi. Sami takin saptuam i kem a. Huai saptuam ahi, a hong gahkhia bang ahia chih leh, samitna hong gahkhia. Samitna hong gahkhia bang hong kilang ahia chih leh, tulai i gam sung, i nam sung, i khotang buaina a hong gahkhia. Hiai bawl dikna dingin Toupa min kon ngen ahi, saptuam a pat a ngai. Saptuam ka chih chiangin hiai ahi, Pathian hing a bia gingtute hi pat a ngai. Semlou a lohlaten i khawl dia. Sepna mun a omloute sepna mun ah i pai dia. Nekgukna i chihte i tawpsan dia. Laisiangthou sinsak bangin i hong pai vek chiangin, huai a saptuam i hon kep leng a hong hing dia. Huai a Khrist in thuneihna a hon nei dia. Khrist in saptuam a lalna neih chiangin huai samitna akipan khamitna a hong kilamkhe dia. Khamitna a hong gahsuah chu bang ahia chih leh lemna, muanna, ki-itna, chidamna, hiaite i lak a hong gahkhiak ding, huai chiang a om pan ding ahih ziakin, huai mah chu unaute tua mah kiphutou lai ding. Bangziakin, saptuam a lu pente hiai a kibual hi. Headquarters level ahi ta leh, ahihkeileh division level ahi ta ve, local level ahi ta ve, unaute, a kihelte leng hiaite mah hi. Hiai bawl dik dan a om kei leh a huaise zaw a hon gen om a. Huai chu bang, tang 10na sina. Aman, tang 10na, mi pawlkhatte amau duhgawmna delh a thu upa pan hihmangin a om uhi. Lungkimna. Neih bangbang a lungkimna, Khrist a lungkimna i neih kei a, khovel thilte i delh ngeingei leh, hauhna hong om dia. Hauhna akipanin deih ngoihngoihna i hong lutsuk dia. I deihte muhna ding ahih nak leh sep theihtheih i hon sem dia, khoih theihtheih i hon khoih dia, lak theihtheih i hon la dia, i hon lam dia, huai ah i hong kitung ding ding ua. Huai akipan a hong gahkhia ding chu bang ahia chih leh, tang 10na a hon gen hi, thu upa akipan hihmang a om di, thugin tawlhmangsan a om di. Dangka deihtakna a lian mahmah a, huai in hon zou gawp ahih ziakin, Laisiangthou in bang a gen a, hiai Laisiangthou in bang hon sinsak chih sangin, i deih pen thupi lua tel leh hiai pen i utna uang lua tel ahih ziakin, hiai pen sepsuah i hon sawm a, hiai Laisiangthou gen ngaihtuah nawnlou in, ei lunggulhna bangbang i om chiangin, ginna leng i hon lenkip zou nawn kei a, i hon tawlhmangsan chiangin, khalam ah chu bah i hi a, huai omdan tak chu khalam ah gammang i hi. Poisak i nei tawm hiaihiai dia, phunnang hong tam hiaihiai dia. Khalam thu a veina, awlmohna chihte hong kiam hiaihiai dia. Tuallakte khawng kigen tam chiang iplahna a hong piang dia. Biakna, inkuan biakna chihte khawng chimtakhuai sakna a hong om dia, ninhuai sakna a hong om dia. Sakhua hi, unaute, tawlhmangsanna hong om lai ding. Koi a hong kipan? Tang 3 ah i gen. Jesu Khrist thutak sinsakna min a nawlkhina leh, huai a samitna hong piang hi. Huai in lungkimlouhna hon tun a, a chihte hon gen suk a. Huchiin a khalam ah leng ginna taisanna. Salam ah bang, lungkhamna tampi'n a kisun pailet gawp uhi chi. Hiai a sun pailet kichi hi, Laisiangthou siamte'n a gen ua, cross a migilou a kikilh huai thuakna hi chi. Huai chu si ngeingei di, suahtakna di omlou himhim. Lah si thei zoklou, sih di ngak a, lungkhamna natna toh sih di ngak a tawp a hinkhua zang bei, huai bang hi. Min sum leh pai deihna, khovel thupina a delh leh, huai in amah hi lungkhamna tampi'n a sun pailet dia. A gen ut tak chu maw, hinkhua haksatna, Khrist tellou lungkhamna, damsung nite tawltak gentheitak a zatna, inkuan ah, niteng hinkhua ah kipahna om nawnlou, huai hinkhua tung thei hi. Huai om ahih ziakin Timothi ah Paul in, Timothi aw, hiai kon hilh ahi. Hiaite akipan kihemkhia inla, delh ding khat om ahi, a chi a. Delh ding a gen chu tang 11na hiai hi. Ahihhangin nang Pathian mi aw, hiaite khempeuh taisan inla, diktatna, Pathian mi itna, ginna, itna, thuakkhakna leh nunnemna delh in. Khovel thupinate koih khia inla, sum leh pai deihnate koih khia inla, hauh uhnate koih khia inla, samitna thilte koih khia inla, na hinna dingin na delh ding khat om hi, diktatna delh in chi. Bang ahia diktatna gen? A gen ut hiai hi. Pathian in nang ah, Jesu Khrist a diktatna nang ah a hon phumlut a, nang leh kei mikhial, nang mikhial ahi, Pathian in Khrist a diktatna chi pen a hon phumlut a, nang hi diktatna chi hong om a, nang hi diktansak na hi. Diktansak hita na hih ziakin, na hinkhua hong kilang ding chu diktansak na hi a, diktang hita na hih ziakin a, na hinkhua diktatna kahkhesak in. Na gamtat a, kampau leh omdan ah, sepna bawlna bangkim ah hi diktatna na gahsak ding, huai delh in chi. A nihna delh ding a gen nawn chu bang ahia chih leh Pathian mitna, Pathian limsakna, Pathian thu ngaihsakna, Pathian awlmohna, Pathian thu mah lunggulhna, huai na delh ding ahi, a chi a. A thumna delh ding a gen nawn, diktatna delh inla, Pathian mitna delh inla, a thumna chu bang, ginna, faith, na ginna gum in chi. Na ginna gum in. Khovel mite lak ah, ginglou mite lak ah, na lawmte lak ah, na seppihte lak ah, nang hi na ginna na gup di. Huaite delh chih tak a na delh ding ahi, huchiin itna delh in. Thuakkhakna leh nunnemna toh delh in. Hiai hi Khristiante hinkhua leh lungput di dik ahi, chia Paul in Timothy kiang a a gen. Tuzan in a unaute, hiaite akipan in kivel khawm leh uthuai sa in Toupa min in kon ngen ahi. Khrist sisan a tat i hiam? Ei akipan a i lakkhiak ding chu Pathian ahi. Miten nang a hon muh chiang ua Pathian hoihna a muh ding uh. Miten nang hon sim chiang ua Khrist hoihna a sim ding uh. Ginglou miten nang akipan a a hon muhkhiak ding chu bang ahia chih leh, hiai chu Khristian hi. A kampau ah, a nasep leh a thilbawl ah, a thilhih ah hiai hi chituamna nei ahi chih a hon muh ding uh. Huai phet hilou in, sinsakna dang miten a delh lai un leh, nang huaite delh ken la, Khrist thilhihtheihna kitulut in, chia Paul in Timothy kiang a a na sinsak tuzan in saptuamte leh ngaikhe mite kiang ah ka hon zuak ahi. Nang akipan in Toupan lamet khat nei. Huai chu bang, a hihna min nang akipan a muh ding uh. Nang akipan a Khrist mel a kilat di. Nang lemna vanzat na hi di. Nang omna ah lemna muanna om di. Kinakna kisiatna mun om leleng, nang ziak a lemna om di. Lemna palai hi di. Huai ding a Toupan nang hon tel hi. A bikin thaunilhna tangte, Toupan huai ding a mohpuakna hon piakte hi. Ka zohna dingin unaute hiai ka gen ut hi. Sum leh pai deihtakna i lak ah uang. Huai in a hon zou a. Huai muhna ding a i nak leh khat peuhpeuh sep poisa kei ua. Guktak leng poisa kei ua. I gensa bangin, nekguk, semlou a, lohlak chih leng poisa kei hi. Tulai a poi ka sak mahmah leh na ka sak mahmah chu hiai hi. Saptuamte lak ah leng unaute hiai uang hi. Semlou a, lohla, belamte kem leh om hi. Hiai in khamitna i lak ah gahsak ngeilou ding i ziakin, unaute, Paul in huai voi. Hiaite tengteng koih khia in. Hiaite tengteng suah khia inla, delh in a chih hi, unaute delh i chih pen, tha tengteng toh i delh kei leh, kha mi nai chihte, Pathian mi nai chihte, Pathian it nai chihte, diktatna i chihte, ginna i chihte, mawk phak ding leh ziakin. Hiai lam a pen i koih khiak a, khovel thupinate, hauhnate, hiai a milletna, i utna tengteng, i koih khiak khit chiangin, hiai lam a Toupa min thupina ding, i delh ding uh ziakin, huai delh a, tai dingin, Toupa min kon ngen hi, Toupa'n nang, sikha, muanhuai leh a vanzat manpha hi dingin hon deih hi. Huai dingin Toupa'n tun taka a thu ngaikhe tengteng thupha hon pe chiat hen. Thumna i nei di. Toupa, buai theih nang tampi ka lak ah om hi. Gingtute ka hih lai in sum leh pai ziak a buaina leng a uang. Khovel thupina etna ziak a buaina leng a uang. Huai banah Pa Pathian, na thutak sinsakna pen koih khia a, kou deihdan a hinna leng Toupa, huai a leng Toupa nang kon na zuausan nau leng om kha hi. Hehpihtakin, tuzan in, na mite lak ah Toupa nang thu gen in. Koihkhia dingte koihkhia thei ding, delh dingte delh thei ding. Nang a dinga lemna palai muanhuai tak hi thei ding leh, hiai khovel siatna lak ah Toupa, na min a banzak a, Toupa na tanchin hoih puangzaktu vanzat hi thei dingin, na saptuamte hon vualzawl in, na thutak in kuapeuh hong houpih in, hong ompih chiat in chiin, na hehpihna ngen in, hiai tan hon pi ziak kipahthu gen in, hotdampa i tangmai Jesu Khrist min in na kiang ka hong thum hi.